Kani gade ke Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Keseng New Trap National Youth Front HNYF Mauthat Raishan Circle Kaladawa nak Sarkar Jala Lengba Katnat Community and Rural Development Block ban penkriak kamno yu Block Development Officer jongka Mauthat Raishan CNRD Block bat bantong bujli no da weipan ha kecaka jong u kadaw halor kani kejing dawa jong ni keseng kadai halor kejing keno bau ne u BDO u bamenta u klamla ban a ye kejing sakri ke bapakai ke paiba jong ni kathan ke HNYF Kaladawaru bakadai bantong susu kinong tray hakani ke blok bat ban penbhano ru yakani ke office tray kam hadin kejing kendo yu menteri sarkar bedepet yakatnat CNRD Block uba kamingwan ombon hakamra tray kam jong u haskatrian u presiden ke HNYF Mauthat Raishan Circle usamla bi marbanyang habaya keren berkilat putai kubor ula pensha susu halor kani kejingwan ikendu jongkani keseng yu ni menteri sarkar syakani kenumba shillong kejing kendu nakalan jongi pat I minister jong CNRD kalang halor ke benta ye kejing saatin jong ka blok Mauthat Raishan te kejing duna jong ki staff kejing min dia pe ki building ban repair ban penpai ya ka building ro halor kita kinong rem I ketai ke Mauthat Raishan blok kadu menta long kejing duna nomor nadu ke buildings ka badai ngidawa bakin repair no bakin sna no ban penbahana ya ketai ka building ka badai betul blok plus nang ta nadu ki staff ro ki duna UBDO hadu menta tentang way dan ikwa no ya UBDO experience BDO menta da long kumnur bakin pha no akini kiwi haswa unusnam banwan hamanta usnam ngi ko ang bagin don kamba kin phano na kaleng jong ni dawa ya kata miso tho ba kadon ka jing dawa jong ga seng ga jong hero bonweng no yo video kai ga assurance ko pio no minister na kaleng ka jong u lo kular he ba un persang kat bala ba un phano he tam bomla ra ban kular ba lanu ba un rai kata ban kin phano hal ya ka sngi ba ubrai ban kim aire kata ka jubab ba biang te ngin sepej bangin dang perkhat nang ni chakman la rajia la dakim pha hadu bosna monwan ngin simpat dakiwi kilat kilenti